Akka, ad wen-id-awiɣ taqsiṭ akini i d-ɣriɣ tura di internet diɣenni, i tikkelt nniḍen. D akken yiwen umerkub neɣ yiwen weɣyul, llan kra qqaren ḥacakum, d aɣyul xelq Rebbi, akken yebɣu yili lḥal. Donc, yeɣli ɣer daxel lbir. Lbir-nni ur yesɛi ara akkagi ayen ara iqerrɛen bac ur iɣelli ara bnadem. Yeɣli weɣyul ar daxel lbir. C'est pour ça ilaq ad xedmen i lbir tawwurt, ad t-ɣelqen, ad d-afen ttawil bac ur iɣelli ara bnadem, surtout i ṭṭlam ma ileḥḥu yiwen, ma ur yesɛi ara akkagi ṣṣur ara iqerrɛen, yezmer bnadem ad yeɣli ɣur-s, mačči kan d aɣyul. Donc aɣyul-agi yeɣli ɣer daxel lbir, umbeɛd bab lbir-nni ixẓer-it d akessar, iwala ur yezmir ara ad t-id-yessufeɣ. Amek ara t-id-yessufeɣ? Dɣa isebbel-it, isebbel-it, d acu ara yexdem? Yeẓra ad ifuḥ lbir-nni, aɣyul ad yeqqim daxel. D acu lbir-nni yeqqur, acḥal n lesnin ulac aman deg-s. Donc isebbel aɣyul yerna lbir, bab lbir-nni, bab n weɣyul. Isebbel deg-s, isemmeḥ-it. Donc, amek ara yexdem? Yebda yettḍeggir akal ar daxel-is. Yettḍeggir bac ad iɣumm am weɣyul-nni, am lbir-nni, ad t-yeɣleq dayen bac ur iɣelli ara bnadem ar daxel, neɣ yeɣra-d même i lɣaci, yenna-as: "Ɛiwnut-iyi, ad nḍegger akal ar daxel." Aɣyul-nni niqal yesreɛruɛ-d daxel, ur ttḍeggiren akal, ur ttḍeggiren akal, aɣyul yettɛeggiḍ, yesreɛruɛ-d daxel-nni, taggara yessusem. Yessusem, widak ttḍeggiren, rennun akal, ttḍeggiren, ttḍeggiren, ami t-walan yessusem, nnan-as: "Amek ɛni ikuffer, neɣ d acu i s-yeḍran?" Awah, imi xeẓren, walan-t yuli-d weɣyul-nni, ka ttḍeggiren akal-nni, aɣyul-nni d acu ixeddem? Ad ihuzz iman-is akkin, ad t-iḍegger ɣer iqejjiren-is, ad t-yeddez, ad d-yali ciṭuḥ. Kan akken, kan akken, kan akkenni, armi d-yeffeɣ di lbir. Alors, wagi tt-id-yewwin di l'internet, yiwen le site qqaren-as le millionnaire lfaqir s taɛrabt. Donc, le pauvre millionnaire i d-yettarun tiqsiḍin akini. Yenna-yak wakini bac bnadem daymen ad yessaram, u ad yesigi ad d-isellek iman-is, xas yewweḍ ar lqaɛa, xas yeɣli ar lbir, yezmer ad d-yali ar d asawen, u ad iɛic normal, u ad isellek iman-is deg uɣeblan n ddunit. Voilà taqsiṭ i bɣiɣ ad awen-tt-id-awiɣ ass-akini. Donc, d aɣyul yeɣli ar lbir, ḍeggren akal, akal-nni yetti ciṭuḥ, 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 armi d-yufa iman-is uɣyul berra, bla ma jebden-t-id s wemrar neɣ ssawḍen, yuli-d, isellek iman-is. Tanemmirt.